Tolu. Jala dung mulak ahu, masuhanku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. I ma sahatna. Songon panindangion ni Raja Daud on do nang panindangionta di tonga-tonga ni ngolunta. Ai dihatindangkon ibana do, Debata do na gabe siparmahan, na marmahani ngoluna, na manarihon, na mangaramoti, na manjagai, dohot ro di na pasabaphon rohana. Jala tangkas do i dipangkilalahon di bagasan ngoluna. Jala dung di ujung ni ngoluna, didok ibana ma, molo dung mulak ahu, masuhanku ma bagas ni Jahowa ro di saleleng ni lelengna. I do panindangion ni Raja Daud, i do nang panindangionta. Jahowa do na marmahani ngolunta, na manarihon na ringkot di hita. Jala molo dung mulak hita, masuhanta ma bagas ni Jahowa saleleng ni lelengna. Tusi do dainang on borhat mandapothon Tuhanna, laho mamasuhi bagas ni Jahowa saleleng ni lelengna. Asa idaonta ma sian i di bagasan ngolunta. Molo Jahowa do na marmahani ngolunta, tongtong ma tadok mauliate tu Tuhan i. Manang songon dia pe pardalanan ni ngolunta i, marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan. Ida hamu ma pasupasu ni Tuhan i tu dainang on, torop ianakhonna, maranak, marboru, marpahompu. Jala denggan marsaor dohot hamu. Alai managam dope hita angka pasupasuna tu joloan on. I ma sihirimonta. Asa naeng dohonon, tapadenggan ma tutu parsaoranta dohot Tuhan i di bagasan ngolunta. Ai nunga tangkas disarihon ngolunta, disarihon dainang on uju di ngoluna. Jala hita pe marudut ma idaonta angka pasupasuna. On do na masa di tongatonga ni ngolunta te. Orang tua itu pemersatu. Molo mangolu dope natuatua i, boi dope marpungu angka ianakhonna. I do tahe? Alai molo so adong be, maol nama marpungu angka na marhahamaranggi. Holan alani pesta nama, i pe molo boi ro. Alani i do, molo tung borhat pe dainang on sian tongatongamuna, tongtong ma pauliuli hamu parsaoranmuna angka na marhahamaranggi dohot na mariboto. Unang songon na hea na masa niida di sada keluarga, ai na dia halak i marbadai ningku rupani. Dung marujung ngolu ma natorasna i, ndang hea be marpungu. I ma torus marbadai, ndang hea domu be rakinna. Unang ma songon i. Ate. Jala na godang masa songon i di ngolu ni angka jolma. Denggan ma parsaoranmu na marhahamaranggi, na mariboto, ingot hamu ma, Jahowa do na marmahani ngolunta. I do na sumarihon jala mangkirim hita. Tambana, tambahan ni Tuhan i ma pasupasuna di sude hamu pomparan ni natuatua. Pasingkopon ni Tuhan i ma di hamu angka pasupasuna tu joloan ni ari on. Mauliate ma tiur ulaon on, denggan haroro ni angka tondong. Alani gok apulapul na sian Tuhan i ma hamu pomparan ni natuatua on. Suan ma di bagasan rohamuna songon na binahen ni Debata tu dainang on, songon i ma dibahen tu hamu. Jahowa do na marmahani ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho di bagasan tingki on. HataM na mangapuli sude pomparan ni inanami naung marujung ngolu on. Dongani ma nasida Tuhan, asa marhite di panadingkonon ni inanami on tongtong denggan parsaoran ni anakkonna, angka na marhahamaranggi na mariboto, tongtong ma siapulan, tongtong ma siurupan. nunga dilehon Ho pasupasum uju di ngolu ni inanami on. Mangkirim ma nasida, marudut ma i tu sude angka pomparanna, martambatamba ma i lehononmu. Gok las ni roha ma angka pomparan ni inanami on. Ale Tuhan, borhat ma hami pataruhon inanami on tu inganan parsatongkinan i. Singkop ma hata ni Tuhan laho mangapuli sude pomparan ni inanami on. Jalo ma Tuhan tangiangnami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen.